မင်္ဂလာပါရှင် Listeners Heaven Channel မှာပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်မင်္ဂလာရှိသောနေ့လေးတစ်နေ့ဖြစ်ပါစေနော်မိတ်ဆွေတို့ရေဒီကနေ့မှာတော့စာရေးဆရာနန္ဒသူရေးသားထားတဲ့အိမ်ပြက်ကြီးမှာခရီးတဲ့ဆိုတဲ့ဝတ္ထုတိုးလေးကိုဖတ်ပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်မကတော့နန်းတင်ကြီးဖြစ်ပါတယ်ဂုံးကလေးသည်လမ်းနှင့်ဂိုက်တရားလောက်တော့ဝေးမီဂုံးကလေးပေါ်၌အစာအုပ်ပြက်တစ်ခုကိုမကြာမီဝင်တော့မည်ဖြစ်သောနေရောင်တွင်တွေ့နေရသည်ဂုံးကလေးနှင့်လမ်းဤအကြားတွင်မြေရိုင်းများကွက်ကြားပေါက်နေသောကွင်းပြင်သာရှိသည့်ဖြင့်ကြီးမားသောအစီအတာဘာမှမရှိဟုဆိုရပေမည်သူသည်ခမောက်ကိုအနှင်းငယ်ပင့်တင်ကလမ်းတစ်လျှောက်မျောကြည့်လိုက်ပြန်သည်ရှေးသို့သွားရမည်လမ်းက15ခိုင်လောက်တွင်လက်ရာဘက်သို့ကွေသွားသည့်ဖြင့်အဝေးသို့လှမ်း၍မမြင်နိုင်ကြည်တစုံတစ်ခုကိုရတိပြတ်ဆုံးဖြတ်လိုက်တဲ့ကဲ့သို့သူကလမ်းပေါ်မှတွေးဖီကလက်ဝဲဘက်သို့ကွေ့ဆင်းလာသည်သူစည်းလာသောအုံးကုံရောင်မြင်းညိုကြီးကဇက်ရိတ်ပြလိုက်သည်နှင့်ခြာကနေကွေ့ဆင်းလာခဲ့ရာသူသခင်နှင့်သူ့မြင်းမှာငယ်ပေါင်းကြီးပေါ်ဖြစ်သည်ကိုခံမှန်းနိုင်လေသည်သူကအသက်40ခန့်ရှိပေပြီဥကောင်ပေါ်တွင်ခမောက်ကြီးကိုစောင်းထားလျာအနားပတ်မှာခက်ကုတ်ကုတ်ဖြစ်သည့်ဖြင့်မျက်လုံးတဝက်ဤအထက်ပိုင်းကိုရုတ်တရက်မမြင်နိုင်ပြင်ချမ်းလက်တို့အင်ကြီးကိုဝှက်ထား၍ချီပစိုးတစ်ထဲကိုဆက်လွယ်တိုင်း၍ဝှက်ထားသည်ခရီးသည်တို့ထုံးစံတိုင်းကြောကိုနေကြောက်ခံနိုင်စေရန်ကြောပိုင်းကိုပို၍ဖုံးလွှမ်းထားစေသည်သူ့အောက်ပိုင်းတွင်ကချီချမ်းပစိုးကိုပင်အောက်ပိုးကြိုက်ထားသည်ပေါင်းမီကိုဝစ်ဆင်ထားခြင်းမရှိသဖြင့်မင်းမူတန်းမဟုတ်ဟုယူဆနိုင်သည်ဘေးတွင်တစ်ဖက်တစ်ချက်ချိတ်ထားသောပစ္စည်းပစ္စယကလေးများမှခရီးသွားတို့တည်ယူလေ့ရှိကြသည့်အထုပ်ကလေးများကြေးခွက်ငယ်ဝါးကြီးတော့စသောအရာဝတ္ထုကလေးများသာဖြစ်ပေသည်လက်နက်ဟူ၍တစုံတရာကိုမတွေ့ရကြီးခြေထောက်အပြားနှစ်ဖက်တွင်ကဥကော့တရေဖနက်ကိုစီထားသည်မင်းမူတန်းမဟုတ်သည့်ကြေးရက်များစီးလေရှိသောဟင်းသာချီနှင်းအတူပင်ဖြစ်သည်ကွင်းပြင်ကလေးမှာဖုံနှုများနှင့်ဖုံလွှမ်းနေပြီးဖြစ်၍အသားကြပင်စီးလာစေကမူမြင်းဤခွာကြလိုက်တိုင်းကြလိုက်တိုင်းဖုံများထောင်းကနေထောင်းကနေထလာသည်သို့သောဂုံးမြင်ကလေးပေါ်သို့တက်လိုက်သောအခါဖုံထားခြင်းမှာလုံးဝပျောက်သလောက်ရှိသွားပြီးမြင်းခွာတန်းများပေါ်ထွက်လာသည်ဂုံးမြင်ပေါ်တွင်ကြောက်ပြားများခင်းထားခဲ့ပုံရသည်ကြောက်ပြားများအကြားမှာတန်ဆွမ်းသောမြက်များပေါက်နေတော်လဲအချို့နေရာများတွင်ကြောက်ပြားအရိပ်အယောင်ကလေးများမှာဟိုနေရာဒီနေရာများတွင်ပြူနေကြသည်ဆယ်ခိုင်လောက်တွားလိုက်မှအစာဦးကလေးနာသို့ရောက်သည်ခရီးသည်သည်မြင်းကိုဇက်တက်လိုက်တော်လဲမြင်းပေါ်ကမစင်သေးပဲအစာအဦးကလေးကိုအကဲခတ်လိုက်သည်မူလကအနည်းဆုံးနှစ်ထပ်အင်ကြီးဖြစ်ပုံရသည်အောက်ထပ်ကအုတ်တိုက်ခံ၍အပေါ်ကတစ်သားဖြစ်ခဲ့ပုံရသည်ယခုခါတွင်အပေါ်ရက်ကလုံးဝမရှိတော့ကြည်သူသည်အိမ်ကျက်ကြီးကိုဘေးတိုက်တွေ့နေရသည်အောက်ထပ်မှလည်းပျက်စီးယိုယွင်းနေသည်ပဒင်းတကားများမှလုံးဝမရှိသည်ကများ၍ရှိသည်မကလေးမှလည်းတကယ်ရွက်များသည်ပွင့်လျက်သားချိနဲ့ရင်းရိုင်နေကြသည်ပဒင်းပေါက်များ၏အမြင့်မှထုံးစံအတိုင်းမြေကြီးမှတရောင်ခန့်သာမြင့်၏ဤအင်ကြီးပျက်စီးနေခဲ့သည်မှာနှစ်ပေါင်းများစွာကြာမြင့်ပြီးကိုလွယ်လင့်တကူပင်ခံမှန်းနိုင်ပေသည်ခရီးသည်ကအိမ်ဤရှေးဘက်စီသို့မြင်းကိုဆက်နှင်လိုက်သည်အရှေ့ဘက်တွင်အုတ်တိုင်နှစ်တိုင်နှင့်စင်ဝင်ရှိသည်သို့သောအမိုးကားမရှိကြည်ခရီးသည်ကမြင်းပေါ်မှဆင်း၍ခဏမျှငြိမ်သက်စွာရပ်၍နားဆွဲလိုက်သည်ထိုနောက်တွင်တီငယ်အေးစေးသောအမူအရာဖြစ်ပင်မြင်းကိုဆွဲ၍အိမ်ရှိပေါက်မှအတွင်းသို့လှမ်းဝင်လိုက်သည်အတွင်းတွင်ကအုတ်ကျိုးအုတ်ပဲ့များအနှဲငယ်ရှိ၍တစ်ပင်ငယ်များပေါက်ရောက်နေသည်သို့သောအလေကောင်နာတဝိုက်တွင်ကရှင်းလင်း၍တမန်တလင်းကိုပင်မြင်နေရသည်မိုးရေမရောက်ဟန်တကားခရီးသည်ကဖြက်ခနဲမောကြည့်လိုက်၏အပေါ်တွင်ရခင်းကကြမ်းမြင်ဟုယူဆရသောပြင်ပြားအမိုးရှိနေသည်ကိုတွေ့ရသည်အတော်ပင်ကောင်းမွန်သေးသည်သို့သောအချို့နေရာများတွင်ကပျက်စီးယိုယွင်း၍ဟင်းလင်းပေါက်များရှိသည်အပေါ်ဒက်သို့တက်သောလှေကားမှာနယံတစ်ဖက်နားတွင်ရှိ၍
Layan ya longwa mashiro di apien, legare mia male, layan shiami nia batu, yan sho ni jadi. Ae alere, let a paka tai longji miadi, a gong tai shi ni jadi di. Kayi dega, kanam ya yayui, nasu ni biadi. Tona ma, ae se do amu yapie, a nizo o dainwe, nyengu chi laidi. E aim yajidwe, mimi apien, baduma mashi huyui, temi linga, kayi deji ma, mabi hu soya bidomi. Apo janja apama, nyalon nalon di, kayi dego, nyachi mapia, jinidi. The zonriaga, apo da dwin, mao yu, chow miao nijin, pia bimi. Apo da dwin, mata yani linga, kayi dedi, ae apienai shi nizenga, miemi bilimi. Abejang sudo, aim biaji e apo vainwe, aka ayamya, loa mashi dojang piabedi. Kayi dedi, miengo chi tabi, ji rama ji daidi. Tona, miengo, ji aneng epi, pota baby, ekaleta kurema, asamyago, toyu judi. Mienke sa, busy dinwe, tuga, ae a dremaindo jau lagedi. Now pay by basidwe, a can a can shidi. Kayi dega, To Kamya Sido Ya, Mashaupe, Alenaga, Dinare, Tainchalaga, Dialong Yigo, Jopie, Milia, Gailado, Atokalidema, Samyago, Satang Nirodi, Dudi, Kamaujiguga, Longwa, Machuchi, Nimejiga, Danita, Woodyako, Sondi, Piwi, and now Pet Doranwe, Meetinga, Logago, No Sandy Livi. Ni Amanga, Duido Sanui, the Yui Lana Nidi. Aimpiajima, Brembao Miaga, Nga Bikan Miwi, Li Bikan Jayo Namaga, Brembao Takuni Takuma, Dala Kana Chalia, Adrindu Memo Yido, Mani Diva, Dorobin, Leni Vadidi, Jambian Niji Bodo, Pokane Jatanga, Jodia, Trapo Ladi, Kayi Dejiga, Atalaya Sido, Chagane Leji Ladi, Apora Galudi, Apo Jango, Chi Damaja on Shalabi, Apo Ji Pianido Niyama, Dwele Koyui, Lello Chalai Chimpiti. Toluma, Atan Nase Kamin Shididi. Dudi, Niji Bodo, Xiao Ling Yao Chin, Jordan Kayui, Luetado Dago, Ama Swecho Lapido, Kayi de I Ashido, Kong Yui Yao Ladi. Leko Santo Dadi Piedoja, Du Ita Uma, Kayi de Ji I come out anapa sonne. Tilulu shinirodi. Todo, kayi dejiga, luma ho palizahu, te mayala ome, didi nyenye shiladi. Losha yujajimshi, come out ama, tau piano, nyalon nalonga dale, da nedagua, luyego susai chinidi. Pangai nidale, da paye toli, jobuduma tibi mola. Lungega, kasasa piolaidi, kayi dejiga mu, dinye isi zabe, pianbiodi. Maui Maduma Joe Matidalo, Joe Badumale Maui Matina Mabuli, Joe Ma Maui would type wood where Damashi Babu. Lungega, Canado, Duidwadi, Dodo, Chachimme, Zagago, Kama Mapi, Pianbiodi. Dapile, Kamago, Cholaipa. Lungega, Leda Mamane, Kalolo Pioni de la, Kayi de Ziga, Matoma Lopin, Shinidi. Tele Pioya Kabala, Joga Lena Kai Matale Lugo, Mataicello, Ke. Lungega, Biobio Susone, Ta Upie, Kamau Songo, Lan Lady, Dodo, Kamau Ma, Mego Tan Yu, Chita di Pietoja, Aneng et Lodoyo Ma Apa, Lanor Lamadoji, Kayi deji ma, Ugangu, Sakane Nautu Solaya, Lunge e Ta Uma, Apodo Lantadwadi. Oh, Matina Mabuso Ma, Mianago, Jijin Lirago. Kayi dejiga, Biobio Susone, Piella Suave, Tu bada tu, me tain jo go pie yue, kama go chopyadi. Tu di, ese jen yue da ese nidi. Lemia piela chenele, lemia piela naizan, shibong ya bedi. Lunge ga kayi dego, de de cha cha chilai di. Ne wen ji dio a chen pie tole, ni ka la da pie, gong zwa mien nai ma de di. Ma ma di, tu mati do tu wen pie ba di. Jango da zang tong ta yue, buen yai bu bo wa go bong ta di. Lungega, Anna Dwabong Yadi. Dikama ui, Janoga, Udi Waye Luma Dago, Udi Waye Luma, Teo Tero Malada Yabulo, Teno Tingedabe, B
Biro ui la ni bonga, a lo tonze manaime, mingu ataja si la rale, tari tami da, tabe me, janoye boaga, trigo, leloluma, mayaveli. Lujiga, lungego, ake cane yinga, kayuna dangalini, pure lady. Mauinga badule, biro uriwa suragago, badule. Mauingo, giara, say mani labu. They be odesa pianide, and ego joining in the lovego. Lungega, da ugo, shizu mezu, nyeji sugali borin silaye, tain chaladi. Biro, da pian chalaga, hobare ui, janoga jago sauniare, moso pama babekamia. Kayi deziga, ugangu, pianyezoa kaya lady. Biro, tumyanama, pion yang yang pietuadi. Mammy lonely boniga, moso ne madubule, moso soda, jago, sauyama, they be sashi. Dima mawye. Go ye sayame, anyha, jili li, seko, tidinini tayali beque. Chela lo shamuda, mianzia shi, mianbulure. Segaro, pechim so, dinye niazam yeque. Lo shamugo, tainte jokai, benine, soye, dinye mu to kuwe shide soda, mataba. Lungega, ba map yamabionai me, kayi de jigo, ne sai jini midi. Sosogada, joa, mawyelo, yaya kami. A coolosu, maui, dabiama, joe at the padona, jala bibo. Dibre de cucune, yen sayami soin, a ozia, gaunaga, yen sayni jare, luna ua, the unet u, a pian lan, yoga, mini daddy. Dioga, piaya kalayin, janet dioga, libi, piaya, cutter some yebe. Sosoga soin, maui, ta uga, jomiana nama. Edago joga, sogane sakane, go canago, lolayin. Maui ma ta gubi, jogu, ta une pame. Lo yagule, call me shame. Tabi me choku, any a pubu lango, juibuga, miabari, lee. Joye tinimuga, maui, jauya canirango, tailan, tona and get him hola. Lungega, kayi de zigo, jiwe, natown yama, jinu sedui, boala lady. Ui, ui, ha, taibwe, and yumu, nuegebi, ambwe yalare, city or jimala. Lujiga, jima yu, nina lado, dojimia po, anje lady. Maho babu maui, uiha, a teji mu yoga, send a lade luba. Tabi me, yau jam mayen or, a tarata pina, da gongs a miebe mahola. Biro a ta laze, yau be soin, sit or taipuyama pogue. Namoro jiga, simi soin, yoza yuaza riga, lusu, biarabe mahola. Ui roga pe yakabarek, ya? Lujiga, let erin kainado. Kamau jigo, pian sang yi, mezain jumia pian chi lady. Maui jumia nago, mammy babino. Now the caro, come out pian chupiao, maloro butine. Gai, jo jango, piopiami. Be in maui at jango, jo not hongene. Piopiaba me, kamia, genogaro, jau jamo, dahi at that, then you da jummy me, taibue jajanana, mowin bubabu. Dinaro, patamado, taibuego, miolini da babe. Eh, gowne. Jokuro attend the majibane. Joa, Jau Jajin Taikayare, Taibuema, Nanga Rajibabe. Dabe me, main mane, yen sayare, buema, a show near Dueare li. Ke, a change of Jobiabame. Jonamega, Jabure, the Gaumuroga lagera. Oh, the Gaumusuro, the main the chime, Janoga, Shumajiwagava. Chow Namuam Yuga, Musa maye to ye, a see yen kayare, Joabo. The gownesuro, paying to Susie Bay. Ho, who langa, down bus at Walay. Natai Lausu, Shumaji Yahu Jabari. Ujabu im Yellow Yama, Taupa Ladi. Dodo, New and Dabi, Pio Maga, Kamauji Gigale, Jani di Pia, Lungega, Tari Matami Nanji. Joe Jangaro, we wish us up your dear Mashibam. A damn you be, go young gongwe, lo sari. We jiggly go long way. Dabi me, seku, piozin and naga, we jit kude mam hobe, we ne welu miare hari, lo kama, amyaji shi. Hoke, umma pioyan, semen mita mubo kamya. Aume, ujiga, taro gangao mane, semen mita u jage baye, dabi me, atakule, we ne welu jana mam hobe. Uye, a chison zanideha, yoga sone, son bagayare. Erima, uile chanda, siwago, mamore sele. Mashiro. Sega, Saudi Yamaya, Pilarane, Jaute Yaya, Kayi Twani Rorabe, Semi Yama, the Kinja Sonore, Mielu Bogwe,
တွေ့ရမယ့်လေလွင့်နေတဲ့ခရီးတွေပေါ့လေလူငယ်ဤရောက်ရက်ခတ်နေသောစိတ်များကငြိမ်ကြသွား၍သူဤလေတံမှာလဲသူ့ပင်ကိုယ်တဘာဝအတိုင်းတည်ငြိမ်နှင်းပြောင်းလာသည်ကဲကျွန်တော်အကြောင်းပြောပြပါတော့မယ်ကျွန်တော်အကြောင်းကတော့ဝေဝေဆာဆာပြောမှပြည့်စုံပါမယ်ခင်ဗျာဟုတ်တာပေါ့လူဆိုတာအသက်ငယ်လေးပြောစရာရှိသမျှဝေဝေဆာဆာပြောရလေးလေးပဲပေါ့အသက်ကြီးလေအတူချုံရလေးပဲပေါ့စကားတက်ခါစားခလေးငယ်ဟာကြောက်ခဲတွေးကြလေဝေဝေဆာဆာပြောရမှာပဲဖားတွေ့လေဒီလိုပဲပေါ့လူကြီးတွေကြတော့ရင်နာစရာကြေခွဲစရာကိုတော့ချုံလို့ပဲပြောတတ်တာပေါ့ကွယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ဟာရွှေမကြီးရွာသားပါကျွန်တော်နာမည်ကတော့မောင်သာတင့်ပါတဲ့ကျွန်တော်ခုနကအစီရင်ခံခဲ့တဲ့ဥဒီဝဆိုတာကလက်ရှိရွှေမကြီးရွာသားကြီးပါဖြစ်ပုံကတော့ခမညာတာတင့်သည်တီစဲဇီဒီကြီးဤပစ္စယာတွင်ထိုင်ရင်အဝေးမှလှဲလန်းစီတို့ငေးမြော်ကြည့်လိုက်သည်လူစားတွေကလည်းလာခဲလိုက်တာကွာအင်ကိုလွမ်းလာပြီလားတငယ်ချင်းရဲ့ဘေးနားတွင်ထိုင်နေသောထုံးမြက်ကမေးလိုက်သည်လွမ်းတာလဲလွမ်းတာပေါ့ကွာအောင်မဲမောင်မစင်းအရွယ်ရောက်တာတော့နို့နဲ့နန်းနေသေးရလားကွယ်တာတင်းတို့ကတော့တိုင်းကြော်ရောပဲလွမ်းတာတွင်မကဘူးထုံးမြက်ကြီးငါတို့ကစီးဝါးကုန်လုံးတာမဟုတ်ဘူးကွာအဘကလေးပြတ်ထားတော့ငါတယောက်တည်းရှာနေရတာမင်းသိတဲ့အတိုင်းဒိုးကတားမိတားဖာ၃ယောက်တည်းမဟုတ်လားထုံးမြက်သည်တဲလက်ဆဇီဒီကြီးကိုလှဲ့၍မော်ကြည့်လိုက်ပြီးမှစကားကိုဆက်ပြောသည်တကြီးဖျားရွာသားကောင်းမှုဆိုတာတကယ်ပဲကွာအခုတကြီးမင်းဥဒီဝတဲတဲ့သားဆိုရတယ်ငါတို့ရွာသားတွေကအလဲကျအဆိုင်လိုက်လာပြီးလောက်ကန်ပြီးနေကြရတာအခါချင်းငွေမရတာကခက်တယ်ကွာထမင်းနဲ့နဲ့ကြွေးထားတာပဲကျေးဇူးဥပက္ခာယတင်အောင်မယ်ကွာကိုဘက်ကမယမ်းချူရွာကတကြီးကတော့ဖျားထီးတင်ပြီးအလူရေဆက်ချကန်ဒီမှာဝိုင်းဝန်းကူညီသူတွေကိုစုတော်ငွေကလေးပါလေးချတယ်ဆိုပဲဥဒီဝါကလည်းဒီလိုစုလက်ချရင်ကောင်းတာပေါ့ကွာငါအိမ်ကငါလုပ်စားပဲဝင်ငွေရဲလို့ရှိတာတပတ်လုံးလို့ဒီမှာလာနေရတော့အိမ်မှာတော်တော်ပဲကြက်တဲနေရောမယ်ထုံးမြက်ကတက်ပြင်းကလေးချလိုက်ပြီဥဒီဝါကတော့စုလက်ချဖို့ဆိုတာလွယ်တဲ့ကိစ္စမဟုတ်ဘူးကွာသူကတဲပြီးတရာတရားခေါင်းပါတာမင်းရဲ့အဖသာတကြီးဆက်ဖြစ်နေမယ်ဆိုရင်တော့တိတ်ကောင်းတာပေါ့ကွာတာတင့်သည်နဘေးနဘီတို့ကြည်လိုက်သည်ခက်လန်းလန်းအုတ်ကန်းကြီးမှလူတန်းကြီးကအုတ်ခဲများကိုတဲ၍ဇီဒီစီတို့အဆက်မပြတ်လာနေတွားနေကြသည်သို့သောသူတို့ကဘသူကမှဂယုမပြုကြခြင်းဒါရီမပြောပါနဲ့တော့ထွန်းမြတ်ရရာဇဝတ်တင့်နေပါဦးမယ်တို့ရွာထဲမှာလဲဥဒီဝါလူတွေကသူနဲ့ဒီကိုကွာကဲအလုပ်လုပ်ကြစို့သူတို့သည်ပစ္စယအထက်ခေါင်းလောင်းဤအစဖော်သည့်နေရာတနေရာတွင်ထိုင်လိုက်ပြီးပယံကံယံအုတ်ခဲများကိုစီလိုက်ကြသည်မကြာမီပင်နောက်တစ်ပတ်အတွက်လူစားထုအလုပ်လုပ်ရန်ရွာသားများအဆိုင်ကလဲများဖြင့်ရောက်ရှိလာရတော့ရာတာတင်းတို့အဆိုင်မှာထိုလဲများဖြစ်ပင်မြောက်ဖက်သုံးတိုင်းခန့်ကွာသောရွာသို့ပြန်လာခဲ့ကြရသည်လူလဲ၍လှဲများပေါ်သို့တက်ရာတွင်ဆင်းလာကြသူများကတာတင့်ကိုမျက်စိမျက်နှာပြက်စွာဖြင့်ကြည့်ကြသည်ဖြစ်ရာတာတင့်၏စိတ်ထဲတွင်ထင့်လာမိတော်သည်သူတို့ရဲ့မျက်နှာအမူအရာတွေကတမျိုးပါပဲလားဘာများဖြစ်လို့ပါလိမ့်မလဲစိတ်ထဲကတွေးကတာတင့်သည်အိမ်သို့သာအမြန်ရောက်လို့လာတော်သည်ရွာထိပ်တွင်လှဲများရက်တန့်ပေးသည့်နှင့်တပြိုင်နက်တာတင့်ကလှဲပေါ်မှဆင်း၍အိမ်စီးသို့ဒုံဆိုင်ပြေးခဲ့သည်အင်ကိုမြင်လိုက်ရသည်နှင့်တပြိုင်နက်ဒိတ်ခနဲဖြစ်သွားသည်တကားများအားလုံးပိတ်ထားသည်တို့ဖြစ်၍တာတင့်ကအိမ်နီးချင်းဖြစ်သူဒေါ်ချမ်းပုံအိမ်သို့ဝင်ပြေးလိုက်သည်အမေချမ်းအဘတို့အမေတို့ဘယ်သွားကြသလဲဒေါ်ချမ်းပုံကတာတင့်ကိုမြင်လိုက်သည်နှင့်တပြိုင်နက်ကျူကျူပါအောင်ငိုလေတော့သည်ထို့နောက်မှဇက်ချောင်းကိုပြန်ပြသည်တာတင့်ဖျားတဲရန်ဝင်းတာငန်းစုကြ၍သွားသည်ညကပင်တက်ကြီးကောင်းချအချိန်၌တကြီးဥဒီဝါနှင့်တပည့်များတေးရီမူးရီ၍ရောက်လာကြသည်ဆိုသည်ထို့နောက်အိမ်တကားကိုအတင်းဖွင့်ခိုင်းကတာတင့်ဤဖခင်ကြီးကိုရခင်တကြီးဘဝကမတရားပြုလုပ်ခဲ့သည်ဟုစွဆွဲပြောဆို၍လေဖြတ်၍မထနိုင်သူကိုအိမ်ပေါ်မှဆွဲချပြီးရိုက်ပုတ်ကြရာလက်လွန်၍တေဆုံးသွားရှာတော်သည်တာတင့်ဤမိခင်မှာအသက်38နှစ်38နှစ်ခန့်ရှိသေး၍ဖြူဖြူဝါးဝါပင်ဖြစ်လျာအပြူဘွားကပင်ဥဒီဝါကပိုးပန်းခဲ့သူဖြစ်သည်နှင့်အညီယခုလည်း
ဦးဒီဝါမှာအိမ်ပေါ်မှောင်ထဲနိုင်ပင်မတော်မတရားကျင့်ကြံလီတော်သည်ဦးဒီဝါဤတပည့်ကျော်လက်ရုံးများဖြစ်ကြသောတုတ်ကြီးနှင့်ကျော်လင်းအပါဝင်လူများကဒီပဝင်းကျင်တွင်ဓလွတ်များဖြင့်လမ်းတလားနေကြသည်ဖြစ်ရာအိမ်နီးနာခြင်းများမှာအိမ်ပေါ်မှဆင်းလာဖို့ဝေးစွာမိမိတို့၏အိမ်ငကားများကိုပင်မဖွင့်ဝင်ကြသည်အချို့အတင်ရဲသောသူများသာအိမ်နေရန်ပေါင်များကချောင်းမြောင်းကြည့်ကြသည် တာတင်းတို့၏အိမ်တွင်မှတာတင်း၏မိခင်ကအော်ဟေ့ရုံကန်တန်းပြောက်သွားပြီးနောက်အချင်းအတော်ကြာမှပင်ဦးဒီဝါတို့ပြန်သွားကြသည်ဆိုသည်ထိုခါတွင်မှအိမ်နီးနာခြင်းများမှာတွားရောက်ကြည့်ရှုဝင်ကြတော်သည်ဝင်းဝနားတွင်ဒံယာများနှင့်တာတင်း၏ဖခင်တေဆုံးနေရာတွင်မိခင်သည်လည်းလင်းတဲ့၏ဓာဖြင့်မိမိကိုမိမိအဆုံးစီရင်ကလင်းတဲ့၏အလောင်းပေါ်တွင်ခွေခွေကလေးတည်နေသည်ဆိုသည် တာတင်ကမျက်ရည်အတွေ့အတွေ့ကြလာရတော်သည်အန်ကိုကြိတ်၍တောက်ခတ်လိုက်ရတော်လဲဦးဒီဝါကိုသူအန်တုနိုင်ပါမီလားတာတင်သည်ချက်ချင်းပင်ဒေါ်ချမ်းပုံထံမှထွက်ခဲ့ကသူ့အိမ်သို့သူပြန်ဝင်သည်အိမ်နီးနာခြင်းများကတင်းထားပြီးသောဖခင်၏ငှက်ကြီးတောင်သားကိုယူကဓာအိမ်မှဆွဲချော်လိုက်သည်ဒါပေါ်တွင်တွေးကွက်များရှိနေသေးသည်အမေအမေအမေ တွေးကိုကျွန်တော်ရေးနဲ့မစေဘူးဒေဝရဲ့တွေးနဲ့ပဲစေးပေးမယ်အမေအမေအမေတွေးကိုကျွန်တော်ရေးနဲ့မစေဘူးဒေဝရဲ့တွေးနဲ့ပဲစေးပေးမယ်အမေဒီအာကုတို့မိစ္ဆာကောင်းကိုကြံနဲ့လူတွေကောင်းစားရတဲ့လူပြည်ကရှင်းခဲ့ပြီးမှဒါအမေတို့နောက်ကိုလိုက်ခဲ့မယ်မမေကြီးတာတင့်သည်ညည်ရီမစင်နိုင်ဖြစ်ရင်ကဒါပြဘောကတွေးကွက်များကိုနန်းရှုပ်လိုက်သည်ထို့နောက်ဒါကို တဲ့အိနေပြန်ထည့်ပြီးကြောတွင်တိုင်းလွဲကမိဘများကိုအာယုံရည်စူးကြော်ပြီးထွက်လာခဲ့သည်သူဝေးဝေးမသွားရချေသူကိုတစည်းတစောင်းအကဲခံနေပုံရသောဦးဒီဝါ၏တပည့်တပန်းတအူးဖြစ်သူမောင်တိုက်ကသူ့ကိုမြင်တော့မမြင်အောင်ပြုတ်၍တလန်းသို့သွားမည်ပြုသည်သို့သောတာတင့်ကစကနေသားကိုဆွဲထုတ်ကခတ်တုတ်တုတ်ကလေးပြေး၍မောင်တိုက်၏ကြောကိုဓာနှင့်ထောက်လိုက်သည်မောင်တိုက်မှာ ကြောက်တက်သူပြီးပြီးအာကနေတစ်ချက်မြည်၍လမ်းပေါ်တွင်ဒူးထောက်ကြသွားသည်သူတကိုယ်လုံးမှာတစက်စက်တုံနေပြီးသူကလက်အုပ်ကလေးချီထားသည်တာတင်သည်မောင်တိုက်၏လေချောင်းသားတွင်တအူးကိုတည်ထားလိုက်သည်ဟေ့မောင်တိုက်မှန်မှန်ပြောငါအဖနဲ့အမေတို့ကိုဦးဒီဝါတို့တတ်တယ်မဟုတ်လားငါတီးပြီးပြီဟုတ်ဟုတ်ဟုတ်ပါတယ်အဖကိုတတ်တာကတော့ဟုတ်ပါတယ်ခမည်းရဲ့အမေကတော့သူ့ကိုယ်သူအေးလေ သူကိုယ်သူစီရင်ခြင်းလားအောင်ငါအမေကိုဦးဒီဝါကတရိတ်ဆန်ကျင့်ပြီးကြင့်ကြံပြီးအဆက်တကွဲဖြစ်အောင်လုပ်ခဲ့တာကိုမောင်တိုက်သည်ညင်၍ခေါင်းငိုက်ဆိုင်ချနေလိုက်သည်ကဲမင်းတို့ရဲ့တကြီးသူတော်ကောင်းဖျားတကကြီးကိုပြောလိုက်ကြောင်သူတော်လို့ဆိုရင်ထမိန်လဲထားလိုက်လို့အတောင်၂၀ဝန်းမင်းယောက်ကြာစင်စစ်ဖြစ်လို့ချင်းတေမင်းလို့ရဲရင်နေဆိုရင်ငါနဲ့လာတွေ့လဲလို့ပြောပြအောင်ပြောလိုက်ငါရွာမြေ
go yoy, mount taiko, chill up here, link and ya, mount taima, attenza, mjiji borin, who lane di lane, lane bima, tayu, yili rodi. Chano picaro, tababe ui kamya. Kee deji uja budi, tatengo, kayuna ta swane, chila lady. Mauyen di ujauta, balau jabili. Mountain jain tata lauka yauta babe. Uja budu neyauta, saga pioni kaitrembe. Nya ubaindu, jau labi piwi. Aimbia a trinwe, mau me ni libi. Dodo, a pien batringa, la menga, ting ting tali a shidi. Ujabudi, a pien do de chang yi ji lai yi pio lady. Dodo, lama la ja babala. Maneva ui, udi waha, jandu gu jaja matata bab. Kuche maro, te tau do shi maba. Diluziga, te ye yema tati shidi lumio. Tarama, teo temalama, tejava lekamia. Tejo adaji de lau so tuanirago. Tu the king, yozango, tuamatai mula. Tatin tama, ye tuan tui dan che, pola lady. Genoro, chownamo, musaji mea tu dan, the kauma, mea puba. Dabe me, joadarido, udi wae, matiamurigo, taimo. Kanakana, tuabu jabare. Macho moge babu, genopiobu, jangera, shiva de. Mula the jiga, geno page mabe.
Tapi memang udah warga tu nama tuh isong pide tuh isogu muzaji gu selai dago. Eri cengah sabi udah warga santarorap. Muzaji ya tuh isogu tengen nure. Tuh isoga le nyenur lau pareli. Juba ga dewasa nama lialu labi ravego. Memaru ye osa siwa ga asenlo sura mula. Osa siwa aje jandu mianlo asen sura ga le seitoga ma easy mabuli. Oke. Taga uye nalong dwe maa. Nyozaji meye tu garo, twe soye juba yong mai maa ataymati jimu geba. Shwe majiwa ne patalai. Twe so piyotam ya piro rabe. Era ne todo piyoyayin chano phaginji ya. Taji ayyaga chabi uri waga taji pila rababe. Diyoaga ludwe miyote toayele, joagan sobi twe so gabe lakha dwele. Diro mawye makauntane ya namago chobi nyozaji zi yakbo sura. Mulwe bubo kamya. Ujabudi, kanggo tersesat ni lagi. Dahlah hodah boleh, memang sura. Jau cari macam orang ini tu yang tinggi be. Sebuah daya nuai gebe me. Acheh sebuah mah jasa orang ini boleh. Jauh dah mah aku alamnya nule cecini deh mesilu. Cederong ini pipi siwa pia, acho pia pikaya. Mau ye pia ku caya lah. Daya tangui ka ya siapa babi le. Tache tim yudaji kago, dia aku maya pula. Tweso ne inaw majage jano tong ne ta lao su. Te mae, ta kao do yao pu re re. Da le mo bi ba ka manye ma te pshilo, nam roji ga, si ti ta ta su zao ne kai sa ne yao ke ra re. Tweso lao yi mi gare ga miu za ji ga, tu si yin su pshite, jwa ngā yua ma, pe yua gu ma ma yao do ba bu kam ya. Ho, u cha bu di, xiu te ye cha yu, tu mien si do toa lai di. He, ngā mien anna ka ne, turu la ja bi chene. Leten lo mien chen chen anay ya wong ya le. Turu neyao salong di. Mao yey duen ye yue pare ma myo chi lai cha di. Teng teng ta ni do la yang ao duen lan ma si ma pong long no cho ten ni cha le di. Nga yao ta to mene wu he mien nwe gu dong saing la cha bi. U cha bu yi saka ga ma ma ji. Mien kwa ta miya twa la bi na gom mien ga le zang nwe mien nga si ne lu nga yao bwa gane po la cha le do di. Ujiye atta anye longjongmu di dhema pounne yipa. Chano trabi yin saan lai me. Uji atta ma piu ne. Turu ti le kisa piyo. Chano ti yin le turu piyantwa jama be. Ta tindi. Kato to pin. Dallo laya baka kanyu. Da ingo lawe baka kanya. Engi yi bi laya auto tra lai di. Laya auto yin ta tingu mien lai di nere piyay ne. Lu niya ka mien miya bo ma sing yi. Ta ting si do chenka la cha di. Jan lu tong yao ka, mien si liya ka be, gong zang nui, ye jang e di. Ale lu ma, chao si daan he piwi, jwa da ji u di wa pia chao ma, yong ma ziya ma shi ba ji. Aung me, ko to ji ne ko jo yue ru be, kamiaru lu name ji ru ne tui ya, jano gong yu wa ne bia. Ta ten di, pio pio so so ne, de ain ta pa da ta lan ne, a ten ane ta gu ju lai di. Jo yue di. Ta ting yi tu shu da na bian lao duen jia lai di. Do ji ga. We wai yue de lan jien tui tu san bi shao la di. Tu a jian ma ta ting yi nao jo ba tu la jien pia di. Ta ting di len na pa sa long go xie tu du lai ya do ji ma ya dwa di. To kana re me u di wa yi atan trua po la di. Na yao te yao da mo wen wen mu la ha. U di wa yi atan go Cha lai di ni de bian ni, jo yue da di, la yao ni pia khane le toa di, lu le shi du wen la di, yi ruen ta jen ma, jo yue yi, mo ko la do da go, mi mi yi da pie, bhe du pa phe yin, go go le ten lai di, to akai duen, do ji ga, ta jen yi nao te te du, shao la di, do do du di, ta jen si du mo wen di be, ake khane di, ta jen ni jo yue du di, da toa jen kata ma, Da chuan chuan po la di ne amya, mi miya le, phoa gane, puin chua toa ro di. Ta tinga, nao duen anye pieto, dou ji si lian ne, jo yue yi, tuan le la do da cha chao, dou ji gu, ma cha kana jo pi ni ya di. Dou ji ga, tu nao duen, ein bie ji yi, brin pao ta si ya, anye ma si hu yu sa yu, brin pao gu, ye ye jo pi ga, ta tingu da pie, tu gua gu sao ni di. Dou ji ga, nemeh ni lai ao, dou kain ji ma du pi yue,
ते कोई पालिया तो ताते ने सोले बमनी जी तो ताये हुदी लूलों लूपांचे स्वाये ने चौंचे मुबोले टी मीटर पे चोटे सोंचे विगा मयाजी साउंडो तू अच्छा अकुएलंगा लाजमी पेटी ताते दी छेगो तेंगे कोलाई तो चौये ई ढाचको कोंये शांया पे प्यांचारे तोजीगो लोंलों लिया चौपेलिया ता पे दायादी इडिगो अकुएंगां युजे तोजीगा लया छेगो नाउटलां सोये आयुगा ढाकाई ठाडो लको डरांसिमा कुए युजे नाउटो निलाई दी तोकाई उजाबुदी परेवारे जलाईगा तोजी ई लेविंगो डरांसिक कुए युजे ताइप पिन्येगा अशे ने नाउटो स्वे युलाई दी तोजी मा जोड़िये नाउटो लंयुजे तुचे ब्याने परे आउ पामा कलं द्वागा अशे ने एम्बेजी ई अट्रेम्बे जेम्ये मोडो เพนไทเลียล้วนจาตวาลีดีลูกองจี้จี้อเชญญะกะบะไลปาเรลีอูจาบูกะเปียวเปียวซูซูเนจ้อต้ายทาดอปะซูโกผีชะไลดีตู่จ้อบอรวนตะร้องทวาลอกชีดอตันเลียดามาเอ็งเนอะตูฉีเลียตาชีดีโทดาโกดะเอ็งมะฉ่อไลดีตู่จี้กะฉะเจ็มมะตะเยยุยเนียอยู่ไลดีโตดอ ดาโดเนดาชีเปลี่ยนยามีผีอูจาบูกาเล่นเมียนเพลละซวาเป็นลูจีนวนปูไลดีโทจองตุจีมาดาโกตะน่องมาอะเลียไลละตรินกะยุยละเปลี่ยนกะซายาดอดีละเยจิงกากวาละดีตันเลยดาโซดีมาตูโดเลอตวาจี้ยุยนะผัดตวาผีดีละยงอาจีดูมาไกลเล่ชีดีอูจาบูอีละมองละเพียนมาจั่วต้าญะเนอะเถอะเถอะผิดเนีย เอออากาศสูบเวมชีอีเอเทรนเลยกาเลตาดีพี่ยาแต่เลียดาโกง่ายอยู่อัตเองเวตูจีเข้ามาโกมาจะอยู่เล่นตัวยาโรดีฮะที่กองเตียวเร่หมอบุยอูดีว่าอีโอเดนทรัพย์ปอลาบิโดจันยิตูต้องยาวสลงกาเงียบยาบอมาซิงกาดามยาโกชื่อยตาตินสีโดปีกเวลาจาดีตาตินชีมาจอยเวมาดาลุจาบี ตู่อิละเวบกะไล่ยาละมังโกอกไกงาดูท่องเลจาตวาดีตาติเยงาลาบีกว่าอูจาบูดีปะเรนปองมาลวากะเนคงยิลายองเนตู่ถั่วไลเลดีอูดีวะเนอโพเนยอกดีต่งกะเนตั่นตวาจาดีอูจาบูถั่วปอลายิตั่นตวาเจมะหงซอซอกะตู่จีชีเนจองโมท่องยิเอ็งเปียต้วนตู่จาตวาดีโกญีกะเรงกะ เอ็งเปียเทรนลูชีดีโกตูโรตีจาบาบีเยคูตันตวาจาดีกาอูจาบูอีคัมมอจีจองผิดดีโมเลกินเซนดอญะบัตตวินมีดูมาคัมมอจีโกซ้องทามีมะหุบปาเฮ้เมบะดูเลกวาเม็งมามะหุเยคัมมอกูฉั่วไลงาอะเม็งยวาตะจีอูดีวายะอะเม็งละกวาอูจาบูดีเยตวนตุยไลลีดีงาจ้าวโลคัมมอซ้องนามะหุบปาบู เมนูเจ้ามาโซโลดาบากว่าแกชุบบาบีอูดีวาดีแฮกะเน่ผิดตวายาดอดีแกดูเลติบล่ะแม่ๆๆမျိုးซ้าแม่ๆမသိလို့ပါခွဲလို့တော်မူပါအခုဘာကိစ္စနဲ့ချွတ်ချီလာပါတလဲတာတင့်ဒီလဲတကူလုံးချက်သိန်းတွေဖြန်းကနေထားသွားသည်သူဒီမျိုးซ้าကြီးမင်းရဲ့သူကိုတကြိမ်မျှမတွေ့ဘူးကဲတွေ့မဲ့တွေ့တော့လဲနီးကက်လွန်လာကြီးတကားထို့ကြောင့် ဘေးတို့အနေငယ်ယူမိသည်ငါလာခဲ့စဉ်ကတော့ကိစ္စကတမျိုးအခုဒီရောက်မှကိစ္စကပြောင်းလဲသွားခဲ့ရတယ်လေကိစ္စကိုအမင်းရှိတော်မူပါဟဲဟဲကိစ္စကိုအမင်းရှိရမယ်ဆိုရင်ထိုက်တန်သူကိုချီးမြှင့်ရမယ်မထိုက်တန်သူကိုဖယ်ရှားရမယ်ဆိုတာကငါတို့အုပ်ချုပ်သူတွေရဲ့တာဝန်ပဲဒါကြောင့်မောင်မင်းကိုရွှေမကြီးရွာတကြီးအဖြစ်ကဖယ်ရှားတယ်ဟောဒီကမောင်သားတင့်ကိုတကြီးခံတယ်ဒါပဲ နမလေးထွေးစိုးရဲ့မျက်နှာကိုထောက်ထားပါအောင်မျိုးသားမေမျိုးသားကြီးမင်းရဲ့သူထံမှကြောက်မက်ဖွဲရရေမောတန်ဒီဟင်းရွေထွက်ပေါ်လာလေသည်မောင်မင်းနှမဟာငါလူလင်တအူးနဲ့လိုက်ပြေးသွားတယ်ဒါကြောင့်မေငါယင်ထဲမှာပရိဒီဝမီတောက်လောင်ခဲ့ရတယ်ဒင်းတို့နေအောင်လုံးတွေ့ရတင်းကြိုင်းဓာမဆိုင်မှုဆိုပြီးအရှာထွက်လာခဲ့တာဒီရွာမှာလာခိုမယ်မှတ်လို့ဒီကိုလိုက်လာခဲ့တာဦးဒေဝသည်သူ့အဖို့မျောလင့်ချက်မရှ
tu chon yon niya go a mei bhe lai di. Hey, yu za su ra le, di yao chen cha yin lu yu yu ba wai gwa, tai cha zu. Tu ru tong yao di, da miya phe, bhe wai la cha di. Da jen ne miu za ji ga, tai mien tha di ala, cho jen ka lai cha di. Nao cho pa ka, jama la zi jen ga, tai pwe rai yi niya ma bhen phe bhe di. La yao ne ruin, chwingane, da toa jen ka tango, na tai ngwa ga, shui ma ji jwa da miya, cha za mi ma ho pa. Pwagane pwen da do, mi pwen miya go miyan a ye ma, po yue bhen ka khe de di. Ma cha mi bhen, u de wa ro ba ma, ta yao cha doa li ya, ta jen ne me ye tu ro ma, ta u jen zi phe toa cha ro di. Nyo za ji ga, u de wa ne tai kha ya di. U de wa ga, cha na khe de lo, a te me do ta ne, wen wen ni li ya, lu jen pu mi toa di ne de bhyay ne, tu yi wan bai ma, hat da ji bhe toa ya li ro di. Udiwaga, Yeji Borin, Bongyeta Jayu, Atap Yau Lidi. Meye Dudi, Tajemban Leji Ledoka, Tajemale, Tu Yandugo, Api Shimi Gaza, Pinidigo, Duyarodi. Yuzajiga, Tu Talia Dago, Joboshi, De Enedu, Pian Duenladi. Tajengo, Paletagin Tuyen, Chinka Ladi. Tajenga, Pyongnebe, Yuzajigo, Payu, Yibodu, Lecha Ladi. Data laga, turu e apoma, huigene pietra dwali dodi. Irema, musajiga, atebego, nalega, lanci lady. Joyedi, dago, miji boma, tu tau pielaipi. A longa, lebe tau ji pianedi. Sakemido, tonge lige dodi. Datinga, piluayui, joye e saku, luelendugu, pine lady dodi. Kaimon date. Jo mien ebe, shimaji yuabu, dwajazo. Mien de zine, lune yaldi, shimaji yuabato, udi yu trakwe jali di. Shadari na duibima, maoyengo, the jikan yam, jobjaye. Timata yodrigo, the jo kayamabe. Tata, udi wau, genomu matalayara, narabe musame. Shada jigo, maoyen tami, yazawitema, bo. Do at the seizingo, painaga, jo beosa. Jina Baroli, Maoyenga Miba at a type of Wiana, Kunuziaba. Jokaro, Mima at Domu, Chassiano, Gondi Rode. Dilulem Hoba, Okamia, Genomua, Lam and Yene, at the Zaria Mekisago, Wayao Gezea Yaudamo, Nedajamianga, Nuso, Simaya Luda, Kona Mari. Mount Tateha, Dai Ledalu, no ye le Jueda Be, Joragari, Pila Bisubi, Jok India Gide, Winame Jangera, Mandora Poli. Tabeme musajiga, the kangali paline. Mudaro tonga di raveno. Oh, a jigin chongjaima, mudasura muga, the cardian weya ponchu ku aunyare, garum yigli ribem hola, mauta de ye. Ha ha ha. Mien qua dane, je dan odi, aim je jisima, wee, dwali rodri. Alome, jinet nitane javadishin. Mesirui. Say each and a day, go each and a day, bounty, the long to worry, please don't enjoy by the shame.